12-ы міжнародны турнір па спартыўнай гімнастыцы на прызы алімпійскай чэмпіёнкі Святланы Баітавай урачыста фінішаваў у Магілёўскім гімнастычным палацы. 2 дні ў святочнай абстаноўцы дэманстравалі майстэрства ўсе абласныя цэнтры Беларусі, а таксама Бабруйск і Пінск. Госці былі прадстаўлены гімнасткамі Смаленска, Звянігарада, Волагды і Лейпаі. 65 удзельніц разбілі на дзве ўзроставыя катэгорыі. У малодшай групе прадстаўлены былі дзяўчынкі першага і другога разраду. У старэйшай — кандыдаты ў майстры спорту. Каманднага першынства на турніры прадугледжана не было. Усе прэтэндэнткі на ўзнагароды сканцэнтраваліся на індывідуальных заліках. Як і чакалася, фіналы асобных відаў сталі сур'ёзным выпрабаваннем для дзявочай псіхалогіі. Сама Святлана Баітава дыпламатычна пахваліла ўсіх удзельніц. Я не хочу никого выделять из каждого города, из каждого ближнего и дальнего зарубежья. Есть свои звездочки, детки все хорошие, нельзя выделять лучше, хуже. Покажет время. Я рада, что для детей это большой праздник, что многие из них остались довольны. И я думаю, что в следующий раз к нам приедут еще больше команд и с огромным удовольствием будут выступать у нас в таком великолепном дворце гимнастики. Затое асабісты настаўнік Баітавай, заслужаны трэнер Беларусі Алег Рыгоравіч Мішчанка, не пабаяўся падзяліцца актуальнымі думкамі. Я не увидел перспективу в младшей группе у школы Богимы. Чтобы сказать, что здорово вперед мы продвигаемся, имея прекрасный зал, еще нет. Но перспектива того, что надо пригласить сюда тренера, который мог бы руководить, чтобы иметь такой прекрасный зал и не иметь лидера-тренера, который бы мог готовить на мировом уровне гимнастику, это просто профанство, я так считаю. Ну, если бы на заводе не было хорошего главного инженера, так же, как и тут, в зал нужен главный инженер, который объединил целью, стремлением города, республики, чтобы готовились на высшем уровне, чтобы на Олимпиаде боролись за медали. Пока такого нет.